Tuni-in ah bang sin ding i hi hiam cih leh Israel B-side. I vekin Israel B-side ci ni leh, Israel B-side cih sin ding hi hang. Israel B-side cih tak ciangin ah A-side om cihna hi. A-side a kici Israel hun masa pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Mosi thukham a piak Sinai mual tungah thukham a piak a kipan in ah Jesu Khazih pen thukham khutnuai a hong suak a cih mah bangin ah Jesu Khazih bawngkuang sungah kisial in ah, Mary gil sungah suak bawngkuang sungah kisial in ah Calvary mual tungah si hi, kivui in thokik hi. Jesu in ah a nasep hun sung zong Mosi hun sung cih thei a, ahi zong mihing tapa hun ci deuh se hi hang. Bang hanga mihing tapa hun kici deuh se hiam cih leh, Mosi thukham a zuite khang hunah suakin na a sep hangin ah gupkhiatna tawh kisai amah mu in a omten gupna ngah ding hi ci-in ah direct a mu a gupna a piak honkhat om hi. Tua ahih manin a hun zui gupkhiatna hong kilamdang tua hang hi. Tuni-in ah bang thu teng bulphuh in gen ding i hi hiam cih leh, rapture hun le Revelation second coming hun kikal hun i gen ding a, tua pen Israel B-side hi ding hi. Hiah PowerPoint ah i muh mah bangin ah khatna Israel khanlawhna, a nihna Jacob lungkham hun, tua khit tak ciang ah Pasian hotkhiatna, kuate hotkhiatna, Israel-te liauliau a hotkhiatna. Hih nampi thum gen ding hi hang. Nung nipi ahi zongin ah tungkha sung ka gen sa tengah ka genkhak, tawmtawm ah ka genkhak tampi tak om ding hi. Tuni-in ah a bel a i gen ding pen Israel khanlawhna, tua khit tak ciangin ah Jacob lungkham hun, Pasian hotkhiatna, the second coming, ahih kei leh Armageddon galpi cihte gen ding hi hang. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, Rom laikhak a lian 11, a neu 19 panin ah 26 ciang hong sim ding hi ing. Pasian thu ngai ni. Rom a lian 11, a neu 19 pan 26 ciang. Note in eite tawh hong kipehtheihna dingin a hiangte a satkhia ahi, a hiangte a satkhia ahi hi na ci nuam ding uh hi. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe un. Pasian olive hiang ngeite dawm lo ahih leh note hong dawm tuan lo ding hi. Hih thu ah Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, a migitna a kizop paisuak theihna dingin na up paisuak nak uh leh note tungah hong migi mahmah ding hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong satkhia ding hi. Tua ciangin Judah mite in zong a lungsim uh khelin Pasian a up uh leh Pasian in pehkik theihna ding vangliatna nei ahih manin amaute zong amau mun ngei mah pehkik ding hi. Note pen na pian ngei uh gamlak olive kung panin hong kisatkhia in, note pian ngei ahi lo a kicing olive kung tungah hong kipeh thei ahih leh, a kicing olive kung panin a kisatkhia tawh a kibang Judah mite pen Pasian amau omna ngei-ah a pehkik ding olzaw mahmah ding hi. Hoihtakin na ngai vua leh. Sanggamte aw, a neu 25, note in na theih dingun ka deih thusim khat om hi. Thei le uh cin a pil mahmah hi hang, na kici nawn kei pah ding uh hi. Tua thu in Israel mite in a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi. Pasian kiangah Gentile mite a pai ding zahin Pasian a zot hun ciang dong ding bek ahi hi. Tua hi a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Israel mite khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho i tan ciat ding Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni a i gen ding khatvei hong gen pha kik ning in ah, tua sung minute 5 hong cing ziau in. Israel khanlawhna bang hun pan kipan ding? Pawlpi mi, mi siangtho khempeuh mah vantungah hong kilak toh khit tak ciangin ah khanlawhna Israel minam bup tungah Joel a lian 2na sungah ni tawp ni tak ciangin ah ka kha ka bua ding a cih pen Pentecost pawi ni in ah tangtung hi. Khatvei tangtung lai ding hi. Bang khanlawhna tangtung ding? Israel in ah Jesu pen Messiah honpa gumpa a a san theihna khanlawhna tua tung ni den ciang gen ning hi hang. Jacob lungkham hun kici in ah Jeremiah Lai Siangtho sungah kigen mah bangin ah bang hun ah Jacob lungkham hiam? Hun beisa in ah gal lel hi. Jacob suan le khakte sal ah kipaipih hi. Babylon gamah sal in kipaipih hi. Tuni ciang dong Israel gamah galbuaina veng ngei lo hi. Ahi hang hih Jacob lungkhamna a kici pen mailamah nasia zaw in ah hong tung lai ding hi. A thumna i gen ding Pasian hotkhiatna, the second coming of Christ. Khazih a nih veina hong paikikna thu. Tuni a i gen ding thu, thupi nam thum hi. A khatna, Israel khanlawhna. Israel khanlawhna i cih tak ciangin ah ka gen mah bangin ah tuni ciang dongin ah Israel biakna makaite, kumpite a mit uh thuman thutak a muh theihna ding kiliah hi. Ahi zongin tu lian laitakin ah Gentile hun i cih hang Israel-te sungah gupkhiatna ngah ding tampi tak om hi. Hih sawltakte upna i up theihna i ngah hih banga i san theihna pen Gentile-te tung pana hong pai hi lo in ah Israel minam sit Jesu nungzui, nungzuipi 12te tung panin ah hong kipankhia hi. A masa pen ah Israel mite, a nihna ah Greek Gentile-te cih bangin ah Jerusalem, Judea gam, Samaria gam, leimong dong a cih mah bangin ah tu lian laitakin ah Israel mite khat mahmah in zong gupkhiatna ngah lo ding hi cihna hi lo hi. Ahi zong biakna makai le kumpite in ah a lungsim uh tu ciang dong thuman thutak um thei loin Jesu Messiah ding sang thei lo in ah, Pasian ding sang thei lo in ah, a kumpi un sang thei lo hi. Ahi hang a mi siangthote lai in ah a sawt lo in ah Jesu meitung ciangah hong kumsuk tak ciangin ah mi siangtho laktohna om ding. I vek khempeuh in mi siangtho ci nei le. Mi siangtho bek laktohna om ding hi. UPC pawlpi bup laktohna hi lo ding hi. A pawlpi pawlpi kilaktohna hi lo ding hi. A khua khua kilaktohna hi lo ding hi. Na pawlpi in vangam hong tun lo ding a, na nu le na pa i upna in nang zong hong gumkhia lo ding hi. Mimal a upna in mimal mi siangthote vantungah kilato ding a, tua pen laktohna cih hi. Laktohna om tak ciangin ah nungah ka gensa mah bangin ah thakhat thu in ah within twinkling eyes, mit phiat kal sungin ah US ah mi tampi tak mang hi kici ding hi. Kawlgam ah, Europe ah, Asia ah, Africa ah mi siangthote thakhat thu in ah kilaktoh tak ciangin tuni in ah Israel Bisai bulphuh a gen ding hi man in ah anti Khazih lam lim gen man kei ni in ah. Hih hun tak ciangin ah a lamdang mahmah khanlawhna nasia takin ah Israel mite tungah, Israel minam sungah khanlawhna hong tung vat ding hi. Ni khat thu in, zan khat thu in minam bup tungah tua bang khanlawhna om theina, om thei lua hi. Zogam bup ah khanlawhna om hi. 78, 76 pan 95 ciang huamsak lehang khanlawhna nasia mahmah in ah singkung suangkung khempeuh ah zubel tung nangawn ah Jesu bek cih kigelh liang hi. I gamah khanlawhna om hi. Kawlte lakah khanlawhna tu ciang om nai lo hi. Kawlmite a lom a lom a piangthak cih om nai lo hi. Thu bel pawlkhat om hi. Martin Luther pen Wittenberg biakinnpi, Germany Wittenberg biakinnpi panin ah Roman Catholic RC man lo hi ci-in ah thesis, 95 thesis ci-in ah RC a man lohna nam 95 biakinn mai-ah suangin ah a paikhiat zanin ah zan khat thu in ah Germany gama RC khempeuh mah Lutheran, Luther nungzui uh hi. Zan khat thu in thupiang om thei cih ka genna hi. Rapture om tak ciangin ah Jerusalem le Israel minam sungah khanlawhna nasiatakin tung ding a, Mangmuhna Lai Siangtho lian 7na ah 144000te in ah thakhat thu in ah seal, ciaptehna, Pasian ciaptehna ngah ding hi. Minam khat panin ah 12000 zel in ah leitung gambup ah kithehthang Israel mite tungah lungdamna thu ka gen ka tangko ding cih nasiatakin ah amau kiciamna Pasian lam pan ciaptehna ngah ding hi. Zan khat thu, hun khat thu hi. Israel minam bup ah khanlawhna nasiatakin a hong tung ding a, tua khanlawhna bang khanlawhna, Jesu pen ko i Messiah hi. Hun beisa in ka sang thei kei kha uh hi. Ka nial kha uh hi. Ka that kha uh hi, ci-in a mawhna uh nakpi takin kisik kik in ah Jesu san theihna khanlawhna, Jerusalem ah pukna suang ka koih hi, ci-in ah Roma lian 9 neu 33, Isaiah Lai Siangtho a kukana hi in ah, Jerusalem ah a pukna ding suang a koih pen kilakhia ta in ah, rapture i paito khit tak ciang Israel mite tungah khanlawhna om ding hi. Jesu in ah Luka Lai Siangtho lian 24 neu 45, 46 i sim tak ciangin ah, ka thugen pen a nawh thei pen hong gen, ka gen nop tam ahih ciang tuni Israel nungzuipite le Jesu pen kum 3 le lang sung a kikhawl hi. Jesu tawh sun tawh zan tawh kikhawl hi. Ahi zongin Olive mual thuhilhna ah Jesu in amaute i lungsim a honsak hi ci ahi ve. Kum 3 le lang a kikhawl sung honsak lo. Van a kah petmah ding tak ciangin ah Jesu in a nungzuite i lungsim honsak a, amaute in Jesu thugen le Mosi laibu ahi zongin, Late sungate ahi zongin, kamsangte sungah a kigelh bang hiam cih a thei thei uh hi ci hi. Jesu tawh kikholhkholh hangin Jesu thei tuan lo hi a, yang Jesu in amaute lungsim a honsak tak ciangin ah thei pan hi. Tua mah bangin ah hih rapture khit tak ciangin ah khanlawhna in amaute lungsim honsak ding cihna hi. I Lai Siangtho simna, Olive hiang pen kipeh kik ding hi. Tu laitakin ah Olive hiang pen kisatan hi. Olive hiang a khiatna bang, Mosi dungzui a Pasian a thukham a piak, Pasian i teeltuam Israel mite, Pasian in ah amau i mai pen humsak hi, puan tawh liahsak hi. Korin nihna lian 3 a neu 14, 15 sim lehang, Lai Siangtho a sim tak uh ciangin ah Mosi in ah Pasian tawh kimun thukham a lak tak ciangin ah Pasian vangliatna tawh a maitang tang hi. Israel mite in ah Mosi mu ngam lo uh hi. Mosi in Israel mite tungah thu a gen ding tak ciangin a mai pen puan tawh khuh masa hi. Tua mah bangin ah Korin nihna a lian 3 a neu 14, 15na i sim tak ciangin ah tu laitakah Israel mite in ah hih Jesu thu, lungdamna thu bucing situi kha thu ahi zongin Lai Siangtho a sim tak uh ciang Mosi a mai puan a khuh bangin ah khuh in tel thei lo hi ci. A yang pawlpi mi, mi siangthote van tawh kilakto khit tak ciangin ah tua maitanga kiliah den a tel theih lohna uh kihong ta ding ahih manin ah Israel mite in ah Pasian thu, Jesu Khazih hong pomsiam, hong theisiam ta ding uh hi. Biakpiakna kizom kik ding. Tu laitakin Israel mite in ah Judaism te in ah biakpiakna pia mah uh hi. Sisan tawh biakpiakna pia mah uh hi. A yang Pasian pomsak lo hi. Bang hang? A hun zui gupkhiatna sungah amau tel kha lo ahih manin ah na gan gawh biakpiaknate uh, tua biakpiakna a vu, a khu hong lengtote namsia ka sa hi. Bang hang hiam cih leh minam a ding siampite in ah biakpiakna a piak hangin minamte kuamah kisik tuan loin na mawh ngei bang mawhin na khelh ngei bang khial na hih manin ah no tangah tua biakpiakna a khute namsia ka sa hi, kong sang kei hi, ci-in ah tua biakpiakna tangin amah mah hi, midang kuamah sawl nei loin amah mah hong pai-in ah singlamteh tungah biakpiakna siampite, mihing siampite in ah kum khat ah khat vei a piak bang hi nawn loin amah mah kum khat ahi lo, kum tawnah a kimang ding biakpiakna in ah amah mah hong pai-in hong kigo in ah tua sisan pen, ama sisan pen amah mah in keng in ah siangtho pen munah Pasian, na khempeuh a kicing Pasian, ama thuman thutak, amah mah a lungkimna ding a biakpiakna amah kigo hi. Tertullian in tua pen a ransom paid to Satan ci-in ah, tua ama sisan pen Satan tungah va pia hi ci-in ah Tertullian in ah hilh in ah tua theory pen minthang mahmah hi tawmvei sung. Ahi hang a diakdiak evangelical khempeuhte le i pawlpite in tua pen kisang zo lo hi. Jesu sisan biakpiakna pen Satan tungah va pia hi zenzen lo hi. Hell khuk sung a tung ding mite pen mel Satan tunsak hi lo in ah, Satan tawh, dawi tawh, anti Khazih tawh, thu um lo mi khempeuh hell khuk sungah a khia ding kua hiam cih leh Satan hi lo in Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Satan sangin ah Pasian vanglian zaw hi. Tertullian theory man lo hi. Ngana ah, Israel in Jesu pen thei ta ding. Isaiah Lai Siangtho lian 52 a neu 6na i sim tak ciangin, tua ni ciangin ka mite in kei hong thei ta ding hi. Ka min tawh hong thei ta ding hi. Zekhariah lian 14 a neu 9na ah, tua ni ciangin amah bek kumpi hi ding a, min khat bek a nei ding hi. Tua Topa khat bek pen kumpi hi a, min khat bek tawh a kithei ding hi. Israel in a kumpi uh Jesu Khazih ahih lam thei ta ding hi. Teci nihte nung nipi nung tawm ka gen khin a, rapture khit tak ciangin ah teci nih ka teci nih kong sawl ding hi. Khat in a thu a piak tak ciangin ah tui sisan suak ding a, khat in thu a piak tak ciang guah zu lo ding hi. A let khatna kuate a gen nopna hi ding hiam cih leh Mosi le Elijah hi kha ding hi. Tuate hong pai kik a, bang hanga Elijah le Mosi hong pai kik ding kisam hiam cih leh, Pasian Adam mawhna a neih khit tak ciangin ah nang mawhna bawl na hih manin ah lei pana piang lei ah na ciah kik ding hi, cih Pasian thugen pen tangtung ding ahih manin ah a diakdiakin ah Mosi le Elijah, pawlkhat in Enok zong hi kha thei inteh ci uh in, hong pai kik ding, amaute anti Khazih in that ding hi ci-in ah gen hi a, Israel khanlawhna hi thulu. 144,000 minam khat panin ah 12 zel, Dan minam tangin ah Joseph suan sung pan Manasseh kikoih a, Dan minam le Ephraim minam pha lo hi. A pha lohna hang pen upna tuamtuam sung pan ah minam, a minam bup, Dan minam bup in ah Thukhente a lian 18, 19. Tua khit tak ciang Ephraim minam sung panin ah Jeroboam te ahi zongin ah, amaute in ah minam bup, minam bup in ah minam bup min tawh milim biakna ah a minamte paikhialhpih uh ahih manin ah Pasian action lakna hi tam thei khang Pasian thei inteh. Dan minam le Ephraim minam kihel loin ahi hang a dang nam 12 sung pan ah nam khat pan 12,000 zel a kigawm 144,000 te ciaptehna leitung khempeuh ah Pasian thu lungdamna thu tangko hong vak kik ding uh hi. Leitung khempeuh lungdamna thu a kigen khit tak ciangin ah a beina piang pan ding hi ci-in ah Jesu in ah gen a, tua pen tu hun laitak a thu piang ding zong a genna hi hang. Hih gimna lianpi hun sungah Israel mite in ah Israel minam bup kaikhawm kik in ah lungdamna thubuh a genna ding zong ahi hi. Nambat giatna, Israel khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi. I Lai Siangtho simna ah tu laitak a Gentile mite hun pen a tawntung hun ding hi lo, ahi zongin ah Gentile mite in ah Pasian kiang a zuan ding zah a zot khit tak ciangin ah, a zot khit tak ciangin ah gamlak, gamlak a po olive kung a kici pen ei Gentile te hi a, inn lak a a kicing, inn huang sung a kicing olive a kici pen Israel mite genna in hong kipeh kik ding a, tua khit tak ciangin ah Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding a cih pen bang hiam cih leh, Israel in ah tua hun tak ciang, rapture khin tak ciangin ah gimna lianpi hun sung, anti Khazih hun sungah anti Khazih thu khat zong sang lo ding hi, khat zong zui lo ding a, nasia takin a ngawng kitan a kisam leh zong kitan zo nung ci-in ah hak nakpi takin ah Jesu Khazih hong nungta ding hi. Tua ahih manin ah Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi cih pen hong tangtung ding hi. Page number 2, number 3 na tai ni na, Jacob lungkham hun. Jeremiah lian 30 a neu 6 pan 8, Matthai lian 24, 15, 22. Tua hun pen a kitomsak kei leh kuamah in thuak zo lo ding hi, a cih hun pen a gen ding hi hang. Khatna ci ziau in ah, hih PowerPoint mu kim ciat ding lam en ing in ah, khat veivei a gamla mit, miatman kisamte in i mu zo diam thei khang in ah, khatna ah Anti Khazih in ah leitungah bangci nasep ding hiam cih leh nampi thum tawh na sem ding hi, the Satanic Trinity a kici. Khatna, leitungah kumpi kei bek ka hi, kumpi khempeuh keima thu zui hen. A nihna, biakna keimah a tihmatpih uh biakna bek leitungah tuate in ah na sem thei, biakpiakna pia thei ding hi. A thumna, economic ci in ah sum pen tua Anti Khazih i a tihmatpih uh bek tawh sum kizuak thei, kilei thei ding ahih manin ah hih thum tawh leitung khempeuh ah na sem ding hi. Israel ah a tuam, Iran ah, Iraq ah a tuam, US a tuam cih bang hi lo in ah leitung khempeuh ah kumpi khat bek, a diakdiak in ah dollar pek khat tungah a zum ziauziau, a tungah mit khat bek om hi. Tua i symbol pen bang a deihna hiam cih leh kumpi khat bek hi ding, thunei khat bek hi ding ci ahi ve. Pawlkhatte in Anti Khazih i lekhana inteh ci, tua tam gen man kei ni. Nihna, Israel le Khazih thu um khempeuh kibawlsia ding hi. Hih hun sung in ah Israel in ah Mosi thukham, Pasian thukham 10 le Mosi thukham 10 le 613-te, tuate tawh kigawm, pawlpi hun sungah hih Israel BC hong kiguang ahih manin ah, Jesu hong theitel ta ding ahih manin, Jesu pen ko tangin si hi, a mawhna pen ko i, a kithahna pen ko i thahkhak hi. Tua ahih manin Jesu min tawh kituiphumna pen kizom suak lai kha ding hi. Bang hang, Jesu pen ko ah taktak hi cih pen hong tel ding amau ahih manin ah, tua tuiphumna introduce masa pen kua hiam cih leh tuiphumpa Johan hi. Na mawhna kisik kik un, Pasian gam hong nai zo hi. Mawhna kisik kik mite ka kiang hong pan kituiphum un, ci-a a mawhna a maitheihna dingin ah a lunggulh mi khempeuh tuiphumpa Johan kiangah hong pai in ah kituiphum hi. Mawh kisik kik a kituiphumte mawhmaina om hi cih a gen masa penpen kua? Tuiphumpa Johan hi. Tua formula Jesu a nungzuite kiangah hilhsuak in ah tuiphumna. Jesu um in ah keima mawhna tangin Jesu si-in kivui in thokik hi. Ka mawhna in Jesu that hi. Jesu i hong piak thukhun thak pen keima kha a ding ci-a a um thei, a sang thei, a mawhna kisik khempeuh mah Jesu min tawh kituiphumna pen thukhun thak hi. Tua kizomto suak ding hi. Ahi hang Satan i vangliatna khempeuh a zang Anti Khazih in ah nasia takin ah thu um mi khempeuh bawlsia ding hi. Bawlsiatna thu um mite sungah hun beisa ah tam veipi tak om hi. Thu um mite a bei theihna ding, Lai Siangtho a bei theihna dingin ah kumpi tampi tak a hanciam a, ahi zongin thu um mi kibehlap semsem hi. Ahi hang Jacob lungkham hun a thu um mite bawlsiatna cih pen cikmah hun ah a tung ngei lo, mailamah zong a om ngei nawn lo ding ci-in ah Jesu in ah Mate lian 24 a neu 15 pan 22 ah gen hi. Tun laitakin thu um mi khempeuh kibawlsiatna om nai lo hi. US a suakta mahmah hi hang, i ut hun in ah Pasian kibia thei hi. Sen khawng le Iraq Muslim gam khawngah bel bawlsiatna nasia mahmah. Ahi hang hih Jacob lungkham hun a bawlsiatna cih pen leitung gam khempeuh a kibang bawlsiatna, Anti Khazih bawlsiatna hi ding hi. Tua pen Paulu in ah Thessalonica masa lian 5 a neu 9-na ah Pasian pen hehpihna tawh kidimin nang le kei ama hehna thuak dingin ah hong sap hi loin a hehna tawh kipelh dingin ah hong sap hi ci hi. Tu lian laitakin ah Pasian hehpihna hun ahih manin ah ama maipha zonga mi siangtho nuntakna nungta ding Topan nang le kei hong deih hi. I pawlpi ah mi siangtho suak ding hi hang, i upna ah mi siangtho suak ding hi hang. Sianthona cih pen bel lungsim bek hi e ci hi. Lungsim zong siangtho ding kisam hi. I pumpi zong siangtho ding kisam hi. Nek le dawn zong siangtho ding kisam hi. Lai Siangtho hong hilh dan hi. Gulpi maitang panin ah Israel ahi nupi galtai hun hi ding, a diakdiakin ah kum thum le lang a nunung zaw den ciang bel gen lai ni. Hih Jacob lungkham hun hi cih pen Armageddon galpi sung hi. Zaw deuh in ah. Bang hang hiam cih leh Armageddon galpi tak ciangin ah Israel pen amah bek lian in ah galmai nawk ding om ta hi. US in panpih nawn lo inah, UN panpih nawn lo inah, Kawlgam nangawn panpih nawn lo ding hi. Israel Kawlgam pen kinak huh mahmah e. U Khen Ngin bang ama i MI tawh kisai a buaih lakna pen Israel gam kici hi. Muslimte a that ziahziah ngam pen Israel le Kawlgam bek om hi cih phial ding hi. Tua hun ciang Kawlgam nangawn in zong Israel panpih nawn lo ding hi. Kuaman panpih nawn lo ahih manin leitung bup le Israel nakpi takin kido dinga tua pen nuclear war zong kici inah, galpi thumna zong ci inah, Armageddon galpi zong ci ding hi, cih thei hi. Armageddon a khiatna pen Magedon a kici Sia Michael te a hawh khaban tam thei khang inah, ei bel a thu a sin gamlim tawh khut khempeuh a a kisuah hi. Israel gam Jerusalem sak lamah sakol leng 50 bangah a lut theih nading, Jerusalem a lut theih nading sehnel om hi. A mailamah zong om hi. Magedon a kici zangkuampi om a, tua Magedon zangkuampi pan na galte hong lutsuk inah Jerusalem sim ding cihna hi. Six Days War kici inah chiau yet tai phuai. Tua hun lai-in zong a let khana kimu khin zo hi. Nai hong manlang peuhmah i ciah Israel Bisaih page 4na. Pasian Israel a hotkhiatna a tom thei pen le kei kam pana kicing dinga ka ngaihsut ka siamtawp hong gen lai ning. Israel Bisaih pen bel bang hun pan kipan, rapture hun pan kipan inah, rapture hun i cih pen bel Daniel nipi kal 70 a cinna nipi kal khat sung hi a, vantungah thaman hawmna khempeuh i man khit tak ciangah leitungah nipi kal khat ahih kei leh kum 7 sung na man dinga, hih Armageddon galpi Israel le leitung khempeuh a kido hun, a hun a kitomsak kei leh kua peuhmah in thuak zo lo ding hi. Tua ni pen phalbi hun le Sabbath ni le nupite gai laitak tawh kituah lo nan thu na ngen un a cih pen amah a um mite na hun kitomsak ding hi ci a, Jesu le Mikhael, Michael te le Gabriel le nang le kei a pawlpi mi siangthote inah Jesu tawh tua Armageddon galpi vengsak dinginah Olive mual sik inah va pai ding hi a. Olive mual sik a ciah nungah ka gensa mah bang tua Olive mual pen phel nih kisuah dinga ci hi. Tua Olive mual i tun tak cianginah Jesu a sih tak cianginah tua ni, tua galpi, Israel a lelh mahmah galpi pen Jesu le Michael le ei khempeuh va huhsuk i maninah tua galpi Jesu a nih veina leitung hong sikna tawh galpi veng ding hi. Tua hun tak cianginah tua ni pen the day of the Lord kici inah Topa ni a hehna a vangliatna khempeuh tawh hong pai ni zong kici hi. Tua hun tak cianginah Khazih le, sorry, anti Khazih le zuauthei kamsang sapinung a zui khempeuh mah direct inah Jesu inah a vangliatna tawh hell khuk sungah lawn ding hi. Last page ah hong direct vet mai ning ei. Minute 2 sung zo ning ei. Ok, lungdam. Daniel na mailam ni, mailam thu pian ding khempeuh nipi kal 70 kiciamteh khin zo hi ci-inah, nipi kal 60 le kal 9 pen Jesu singlamteh tung a sih hunin bei hi. 69 le 70 kikalah pawlpi hun hong kiguangsuk inah, tu laitak pawlpi hun hi. Rapture a om tak ciangin Israel bisaih hong kipan dinga, tua pen kal khat sung pen kum 7 ci-inah, tua pen kum langin kikhen inah, tua kum lang pen kum 3 le lang, 7 a lang pen kum 3 le lang inah, kha 42 tawh kituak in, tua ciang ni 1260 tawh zong kituak hi. A nunung zaw kum 3 le lang pen nasia taka bidan ci kalah the great tribulation hi phadeuh hi. Hih hun sungah pen Daniel a lian 12, a neu 7 pan 12 i sim tak ciang ni lamdang mahmah kigelh hi. Tua hong gen man sawm ning ei. Minute 3 khawng ka zekai a le kei a pen praise and worship a kizom khawm ngaihsun ni. A mite le a kiginkholh hun ding pen ni 1290 sung ka seh khin zo a cih khit tak ciangin a nuai-ah ni 1360 le, sorry, ni 1335 cih kigelh kiukiau hi. Ni pongman hi le ni bangzah ding? 1260, kum 3 le lang ding hi. Tua panah a tam penpen ni 1335 ni tawh i noh tak ciang ni 75 a val om hi. Lamdang mahmah hi. Ahi zonginah rapture man ta, second coming Olive mual i siksuk tak ciangin ah, Armageddon galpi bei in ah, galpi veng in ah, Satan ahih leh tawh nei lo kuampi sungah kikhia ding a kum 1000 sung. Dawite khempeuh, a khial vantung mite khempeuh, Antichrist zuau thei kamsang, tua teng khempeuh mah pen hell khuk sungah direct in kikhia ding hi. Ni 30 plus 44 le 5, ni 75 a val lai hun sungah preparation of the millennial kingdom ci-in ah, kum 1000 manna hun a Jesu in Jerusalem ngiat ah hong uk ding a, Jesu in a leitung ngiat ah kum 1000 sung hong uk ding hi, hong uk dingin Jacob kahlei a kici, Jacob in mangmu in ah, a sanggampa i thahna ding pan lau in a paikhiat laitakin ah, ihmu in, a ihmut hun sungin a vantung ah kahlei a kidawh mu a, vantung mite a tuaksuk, a kah tawh a muh mah bangin ah, Jesu in a leitung ah Jerusalem nan duanin zangin, kumpi hong sep tak ciang ei kha pumpi tawh a si thei nawn lo pumpi tawh om ahih manin ah, i uh le Jesu tawh leitung ah mangkhawm ding, i uh le vantung ah kahto dingin ah, Jacob kahlei cih pen kum 1000 manna hong kikoihsuk leuleu ding hi. Mai nipi ah, nipi kik ah gen sawm ding hi hang. A tawpna ka thukhupna khat hong gen nuam ing. Hih teng ahih leh i homework ding bang, hih gimna lianpi hun sungah lungdamna thubucing a kigen ding bang lungdamna thubucing hiam cih ngaihsun ding hi hang. Tua leh hih banga gimna lianpi hun sungah a kizang ding biakpiakna ahi zongin, biakinnpi ahi zongin ah, tua khempeuh kiginkholhna tun a vekin i mai-ah muh ding om khin ta hi. Jesu Khazih hong pai ding, nai lo mahmah, kong biang dong kong nai zaw a cih pen nai zaw kan lai ahih manin ah, ute naute aw, hih mailam thu pen i genna, i deihna bulpi in, tun laitak Pasian hehpihna hun sung hi a, ama Kha Siangtho tawh hehpihna pawlpi hong piak hun sungah Topa maipha zongin, ama dingin a nungta in ah, Jesu a mu ding a kiging tawntung ding le mailam a i gen lai ding ahi zongin tuni a gen khempeuh i Pasian in ah i tanciat in thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Damna hong pia Topa tungah lungdam hang. Pasian zahna, zahtakna tawh i vekin dingto in ah Pasian phat dingin ready tek ni. Tu-in ah, masa in ah Pasian kammal Lai Siangtho simna hong nei nuam ing. Kahla a lian 3 a neu 21 pan 22. A bei thei lo Topa hong itna, sorry. Ahi zongin ka phawk giaugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing ni suak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. I simkhial kammal mimal kim ading Topa in tu-in a thakin thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Hih leitungah ki-itnate tawmkhat i gen sungin bei thei, ahi zong a bei thei lo, a bei thei lo Topa hong itna lungngai khawm ni. A bei thei